or 2.8 milyones ka mga estudyante ang nagpa-enroll na kuno sa unang adlaw sang enrollment sa school year 2022-2023. Suno kay Education Spokesman Attorney Michael Tan Apua, mas mataas kunong record ini ko ikumparar sa 200,000 nga mga estudyante nga nagpa-enroll sa unang adlaw sa enrollment sa tinalikdan nga tuig. Abyo 2.8 milyon. Suno kay Tan Pua, madilalagon ang unang adlaw sa enrollment. Kay man sa kabilugan, naglabot ini sa 28.6 milyon or 28.6 milyones ka mga estudyante ang target sang DepEd nga magapa-enroll para karon nga tuig. Mag-umpisa ang klase Agosto 22 pagi sa blended learning. Blended learning. Tag Nobyembre 2 naman magasugod ang face-to-face classes sang mga estudyante. Ti pabor bla kamo nga suno sa kay Education Secretary Vice President Inday Sara Duterte nga ang aton nga mga estudyante hindi pagpiliton ng mga ginikanan, hindi pagpiliton ng mga ginikanan na mag-uniforme ang mga estudyante, pero madamo ang nag-react sila din. Iban nga mga opisyalis ang Department of Education, hindi iya gani pabor nga hindi mag-uniforme ang kabataan. Mas magasto ang sibilyan. No? O, isa ka, amay di sumong nga tuggaw, mas magasto ang sibilyan sa saga-uniforme. Kaya kung naga-uniforme kaya, ang imo uniforme, pwede mo yung maubak ang maus gamit 3 times a day or 3 times a week. But silingon, every other day, pwede kaya mag-ilis ang imo pareho nga uniforme. Duwala na duwala na bulus-bulusan mo every other day. Sang sa magsibilyan ka, magsuksok ka pula, suksok mo niwan liwat ang pula, balanon gid nga way kakailis. Mas mayo kuno suno sa mga ginikanan, mas pabor sila nga hindi mag-sibilyan ang ilang kabataan, kundi mag-uniforme sila. No? Amo na yung reaksyon sang aton nga mga ginikanan. Abi kamo nga mga ginikanan da, tugda kamo. Padala kamo sa inyong mensahe sa 0943-129-8393, no? Para sa inyong reaksyon. 0943-129-8393 para sa inyong reaksyon. Kung bala sugot kamo nga ang kabataan naton mauniforme o kung hindi. Kaya katamo sa reklamo nga hindi sila magsugot kag hindi sila pabor nga hindi mag-uniforme ang ilang kabataan kay kuno gasto. Mas magasto iya kung magsibilyan. No, sige. Lantaon tayo na, pwede nyo man masulat ang inyong komento. Tagang inyong mga suwestyon sa aton nga pagpangalagad mga kakampi, no? Sa dugay pagit naton nga mga balita, no? Sa dali lang kay unahon ko nanay guro, tutukan ta nanay ang balita kay man sa syudad sa Bacolod, no? Sige gyapon niya ang dinakpanay sang druga. Dalag ko nga bulyo ang makwa sang mga otoridad naton sa bahin sang kampanya sa druga. Sa sining karon lang naglabot sa masubra 8 milyones pesos. 8 milyon 8 milyones pesos nga balor sang druga ang na-recover sa probinsya sang Negros Occidental. Sa sulod lamang sang isa ka semana, pumalin sa tong
Hulyo 18 tubtob Hulyo 24. Isa ka semana nga kampanya kontra sa duga sa aton nga mga otoridad. Suno kay Police Lieutenant Colonel Police Lieutenant Judicis Catalugo, spokesperson sang NOCPO, nakapatigayon sang 22 ka mga drug buy-bust operation sa probinsya na nagresulta ini sa pagkadakop sang 22 o 32 ka mga suspitsado sa kabilugan nga 1,300 ka gramos sang shabu ang na-recover nga may standard or may value ini, may kabilugan nga value sa bahin sa standard drug price na 8,886,447. Duha ka mga dalagko nga buy-bust operation ang ginpatigayon sa probinsya na lakip na ang syudad sa Silay, kung sa diin nakakonpiskar ang aton nga mga otoridad sang kapin sa 7 milyones nga balor sang shabu gikan sa duha ka mga babae na nakapangayaw. Sa Hulyo 20 na-recover naman ang 1.1 million pesos nga balor sa shabu sa mga sawa sa syudad sang Kabankalanti. Munas lingko, sige kampanya sa aton otoridad, sige kampanya sa aton gobyerno, parte sa droga, di kamo yakon hindi kamo mag untat na, ambot sa inyo, ambot sa inyo, kung hindi kamo mag-untat na, basi balakon magsulit to ang kada tukhang, kada drug raid may nagakapatay, may nagakapatay. Tikinanglan untatin nyo na ina ang pag-involve sa duga kay unabis waigid sa mayong madagatan sila kung way swerte basi mapatay pa kamo sa tukhanganay. Oras alas 2:19 na nangabay si President Ferdinand Bongbong Marcos sa Kongreso sa iya siniuna nga State of the Nation Address o konsuna sa Batasang Pambansa kahapon nga adlaw sa pag-isa sang parang matukod sa kaugalingon nga Center of Disease Control and Prevention kag Vaccine Institute sa aton sini sa pungsod Pilipinas. Magapatindog man suno sa iya sang mga dugang health centers kag ospital sa nagkalain-lain nga bangin sa pungsod Pilipinas. Amo ni ang isa sa mga 19th agenda sang aton sini nga presidente. Tisuno sa pahayag sang presidente nga napuslan man sang husto suno sa presidente ang specialty hospitals pareho sa Philippine Heart Center, Philippine Lung Center, National Children's Hospital, kag National Kidney and Transplant Institute. In fact, may ara sang hagna nga gin-file sa mga priority bills ni Congresswoman Yuyet Ferrer, no? Priority bill siyam ka mga priority bill sa pagtakop gid sang termino sang mga congressmen kag magabulo sila, magapungko sila June 30. Basahon ko na karon ang mga siyam ka mga priority bills ni Congresswoman Yuyet Ferrer sang ika-4 distrito sa Negros Occidental. Isuno sa presidente bangod klaro kuno suno sa iya nga hindi ilang dapat National Capital Region nakatutok kag magapatindog sa mga nahinambitan klase sang bulungan, kundi pati naman sa iban nga mga probinsya sa bugos nga pungsod Pilipinas. Magluwas diri magplastar man sang mga clinic kag rural health unit nga
kadtuan sa mga doctors and nurses, midwife, kag medical technologists, isa o kung duha ka bisis sa isa ka semana, twice a week abi, para nga mapalapad or mapalapit ang healthcare system sa pumuluyong Pilipino nga hindi na kinanglan nga magkadto sa sentro sang ila sinitag sa kabanwa o kon magabiyahe nga malayo. Kaya may kalabanan nga nagabiyahe sa malayo. Kung hindi may matsyag mo, pag-abot mo sa kalantuan, pag-abot mo sa kalantuan, hindi ipaklapos kalantuan mo, huyo-huyo ka na. Ginpayag man sa presidente nga dapat may yara man sang nagakaigo nga supply sang bulong sa bugos nga pungsod. Tugang pa nga maka-start or maka-umpisa na ang presidente sa pagpakigsugilanon sa mga kumpanya sa bulong dito sa Pilipinas kag sa iban pa nga pungsod, iyaman gin pangabay nga biskan o buksan ang merkado para magnubo ang presyo sang bulong. Maayo nga tikang, no? Ang ginhimo sa aton sini nga presidente. Ari po, isa sa mga agenda sa presidente, teritoryo sa Pilipinas hindi pag-isungka ni President Marcos Jr. Daw maayo nga panindugan ni during the time of Duterte administration, grabe nga bombardiyo siya. Grabe nga bombardiyo sa kay anay President Rodrigo Duterte bangod nga sa iya nga promise campaign, mabitbit saya kuno bandira, mabitbit saya Philippine flag, masakay sa jet ski pakadto sa West Philippine Sea. Ati hasta na natapos ang iya sini termino in return ay nga daw ginbaligya pagani sa pungsod Pilipinas o sa atong gobyerno ang pungsod Pilipinas to sa China. Kay sige ang linalisay, sige ang bantayanay, sige ang reclaim, sige ang reclaim sang mga singkit matato sa West Philippine Sea. Lapat ng ilang teritoryo pwede na gani sila makapatindog international airport daw almost isa na ka munisipalidad ang gin-reclaim sang mga singkit mata dira sa West Philippine Sea nga sa diin ining lugar nga ini amo ini ang ginapanagyahan nga dunang manggad sa aton sini nga pungsod Pilipinas. Ti amo na kuno wala sang isungka nga teritoryo sa Pilipinas si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sa una niya sini nga State of the Nation Address, ginpayag sa presidente nga bisan bukas ang Pilipino sa pagpakigabyan sa mga dumulong hindi magpatayog kag maghatag sang isa ka or bisan isa ka pulgada sa aton sini nga teritoryo. Mayo very good. Naibaluan nga padayon nga nag-aaway nag-agaway sa teritoryo ang pungsod Pilipinas kag ang pungsod sa China dito sa West Philippine Sea. Timayo ning panindugan sa aton sila presidente, makuha ni siya tuloy-tuloy aya sini nga serbisyo galing kiti pagkatapos mo presidente. Hindi ka naman pwedeng mag presidente liwat. Hindi ka naman kinanglan yung mag-presidente liwat pa kung vice president ka kag president ka hasta ka lang sa isa ka termino nga mayara sa kalawigon nga 5 ka tuig. Dugang pang agenda sa aton sini nga presidente, maayo nga internet kag devices kinahanglan sang estudyante nga mga Pinoy. Amo pa ni ko sa nyugon niya, ti kinahanglan di mo man ni mabindihan si President Ferdinand Bongbong Marcos kay maalaman ni siling ko
ang kinahanglan istriktohon gid ya ipatuman kung may ara na, no? Ang ara sa mga agenda ni Pangulong Bongbong Marcos. Ikatatlo yaw, maayong internet ug devices kinahanglan sang estudyante nga Pinoy. Di kinahanglan patindog muli sa mga ipatindog muli sa mga bulutuan. Ipatindog muli sa mga bulutuan ang ining mayong internet devices kinahanglan ka muna instalar sa malapit nga mga bulutuan para nga magamit sa aton sini nga kabataan. Masunod, mandatory ROTC sa mga estudyante ibalik ni Presidente Marcos. Ibalik ni Presidente Marcos. Kisagin payag ni PBBM President Bongbong Marcos sa iyang State of the Nation address nga hingyoon siya kung hingyoon niya ang Kongreso nga maghimo sang bag-o nga layi para himuon mandatory sa liwat ang pagkuha sang reserve officers training. Ang core sa RTC sang mga estudyante nga para iya sa senior high school o kung yara sa grade 11 to 12. Sakop sini ang mga estudyante nga yara sa public ag private tertiary public ag private tertiary schools. Una diri ginpahayag ni Vice President kag Education Secretary Sara Duterte nga panahon na nga para ibalik ang ROTC. Wow, kapoy ni chimpo ni sa una. Ginawa namon nga rason nga hindi kami makapakita sa ROTC. Kapoy ni mo di ginalingan sa aton sini nga mga estudyante. Tuig 2021 sang napuno sang kontrobersya ang ROTC. Sang napatay ang estudyante sa University of Santo Tomas nga ini nga si Mark Wilson Chua, no? Kita mo sa tuig 2022 gilayon ginpasar sa Kongreso ang mariit nga Republic Act 9163 nga imuon kuno lamang optional ang ROTC apagi sa National Service Training Program Act of 2001. Mariit kidya. Mariit kidya. Basi marikit guro. Hindi mariit. Well, anyway, dugay-dugay ipabati naton sa inyo ang payag ni Pangulong Ferdinand Marcos, no? Sa iyang State of the Nation address para nga mas mayo nga butyog ka mo sa iya pagpamati sa iya sa iyagin pamulong kapon. Iban pa nga mga priority sa presidente. Nuclear power strategy gin para usisa ni Presidente Marcos. Oh, grabe ha. Ano pa? Amo ining mga priority bill or priority na tagaan sang pabor sang presidente, no? Ang pagpungko niya bilang presidente sa pungsod Pilipinas. Ginapa-standby naton si Engineer Nonong Reyes kung okay na ang speech sang aton sini Pangulo, no? Para nga mabatian sa aton nga mga tagpalamati sa bahin sang iyagin pamulong kung anong iya plano sa pungsod Pilipinas. Ikaw po sa itong pagpangalangan Susan Velasco Ulita, good afternoon sa ring, kag sumuman Romel Lucel Empillo, nag-upload man sa aton. Tinawa naton nga i-play ang pahayag sa presidente sa kapon sa iyang State of the Nation address. Nonong, Engineer, please take over.
Vice President Sara Zimmerman Duterte, former Presidents Joseph Ejercito Estrada, Gloria Macapagal Arroyo, and Rodrigo Roa Duterte, Senate President Juan Miguel Zubiri, and the honorable members of the Senate, House Speaker Ferdinand Martin Romualdez, and the honorable members of the House of Representatives, Chief Justice Alexander Gesmundo, and the honorable justices of the Supreme Court, the Apostolic Nuncio, Most Reverend Charles John Brown, and the esteemed members of the Diplomatic Corps, the honorable members of the Cabinet, our First Lady, Luis Araneta Marcos, and our children, distinguished guests, ang mga minamahal kong mga kababayan, ladies and gentlemen, magandang hapon po sa inyong lahat. I come before you today to address you as it is my duty as President of the Republic. We live in difficult times brought about by some forces of our own making, but certainly also by forces that are beyond our control. But we have, and we will continue to find solutions, and these are some of them. In terms of the economy, we will implement a sound fiscal management. Tax administration reforms will be in place to increase revenue collection. Expenditure priorities will be realigned and spending efficiency will be improved to immediately address the economic scarring arising from the effects of COVID-19 and also to prepare for future shocks. Productivity-enhancing investments will be promoted. Our country must become an investment destination, capitalizing on the corporate recovery and tax incentives for enterprises with the CREATE law and the economic liberalization laws such as the Public Service Act and the Foreign Investments Act. Ecozones will be fully supported to bring in strategic industries such as those engaged in high-tech manufacturing, health and medical care, and all emerging technologies. This is also seen to facilitate economic growth outside of Metro Manila. Our tax system will be adjusted in order to catch up with the rapid developments of the digital economy, including the imposition of value-added tax on digital service providers. The initial revenue impact will be around 11.7 billion pesos in 2023 alone. Tax compliance procedures will be simplified to promote ease of paying taxes. We will pursue measures to determine possible undervaluation and/or trade misinvoicing of imported goods. Through information and communications technology, the Bureau of Customs will promote streamlined processes. Disbursements for 2022 to 2023 will be maintained at above 20% of gross domestic product, or 4.955 trillion pesos and 5.086 trillion pesos respectively, to ensure continuous implementation of priority programs. Disbursement will further increase over the medium term from 5.402 trillion pesos, or 20.7% of our GDP in 2024, to 7.712 trillion pesos, or 20.6% of GDP in 2028. The medium-term fiscal strategy of this administration seeks to attain short-term macro-fiscal stability while remaining supportive of the country's economic recovery and to promote medium-term fiscal sustainability. Furthermore, and more importantly, fiscal policy aims to bring together the national government's resources so that these are mobilized and utilized in order to gain the maximum benefit and the high multiplier effects for our economy. Measurable medium-term macroeconomic and fiscal objectives include the following headline numbers. These are based on forecasts that are consistent with the guiding principles
of coherence of strategies, policy discipline, and fiscal sustainability. 6.5 to 7.5% real gross domestic product growth in 2022. 6.5 to 8% real GDP growth annually between 2023 and 2028. 9% or single-digit poverty rate by 2028. 3% national government deficit to GDP ratio by 2028. Less than 60% national government debt to GDP ratio by 2025. At least $4,256 income per capita and the attainment of upper middle income status by 2024. The aforementioned headline goals summarize the objectives of this medium-term fiscal strategy being submitted to Congress for its adoption and concurrence to the concurrent resolution by the Senate and House of Representatives. Once adopted, the MTFF will become an anchor for the annual spending and financing plan of the national government and Congress when preparing the annual budget and undertaking related appropriation activities. It is therefore a forward-looking document that extends beyond the traditional 3-year horizon to reach 6 years, coinciding with the 6-year coverage of the Philippine Development Plan 2023 to 2028. The MTFF also promotes transparency and credible commitment to pursue the indicated socio-macroeconomic goals that optimize the government budget. Medium-term growth targets and the assumptions regarding key macroeconomic variables underpin the medium-term fiscal plan. The recent past and the COVID-19 pandemic has beset the macroeconomic environment with challenges and a series of external shocks. Inflation has accelerated in recent months due largely to significant increases in international prices of oil and other key commodities. Still, the economic growth momentum remains firm, as demonstrated by the strong 2022 first quarter GDP growth at 8.3%. However, the recovery process from the impact of the pandemic is still ongoing, amid elevated uncertainty in the international economic environment. Revisions in the macroeconomic assumptions incorporate these challenges and most recent economic developments, leading to upward adjustments in the following: inflation rate for 2022 to 2023, foreign exchange rate for 2023 to 2025, and goods and services imports growth for 2022. The economy is expected to grow by 6.5 to 7.5% this year as we continue to reopen the economy while considering the recent external developments. In the first quarter alone, GDP saw an increase in household consumption and private investments, along with a robust manufacturing industry, high vaccination rate, improved healthcare capacity, and an upward trend in tourism and employment. This is expected to continue for the rest of the year. The strong economic growth is projected to be sustained and expanded further to 6.5 to 8% from 2023 until 2028. The average inflation for 2022 is projected to range from 4.5 to 5.5%, following the uptick in fuel and food prices as a result of the ongoing Russia-Ukraine conflict and the disrupted supply chains. It is slightly adjusted to 2.5 to 4.5% in 2023 and is seen to return to the target range of 2.0 to 4.0% by 2024 until 2028. Dubai crude oil price is expected to settle at 90 to 110 US dollars per barrel in 2022, 80 to 100 US dollars per barrel in 2023, and 70 to 90 US dollars per barrel from 2024 onwards,
as oil supply is expected to catch up and stabilize over the medium term. The Philippine peso is projected to average between 51 to 53 pesos per US dollar in 2022 and 51 to 55 pesos per US dollar from 2023 onwards due to aggressive monetary policy tightening by the US Federal Reserve, market aversion amid the Russian-Ukraine conflict, and again, increased global oil prices. Lastly, exports of goods are expected to grow by 7% in 2022 and 6% from 2023 to 2028. On the other hand, imports of goods are projected to grow by 18% in 2022, 6% in 2023, and 8% from 2024 to 2028. I have instructed the NEDA to coordinate with other agencies and work on the Philippine Development Plan for 2023 to 28 and to submit to me the complete blueprint and progress of its implementation not later than year-end. One of the main drivers of our push for growth and employment will be in the agricultural sector. With regard to food supply, we are confronted by a two-pronged problem, that which will hit us in the short term and that which will hit us in the long term. Tayo ay nahaharap sa mga problemang kagyat nating mararamdaman at mga hamong pangmatagalan. Ang mga suliraning agarang mararamdaman ng ating mga kababayan ay ang posibilidad ng tuloy-tuloy na pagsipa ng presyo ng pagkain at kakulangan sa supply ng ating pagkain. Upang masuportahan ang mabimili para mapanatili ang kanilang purchasing power o kapangyarihan sa pagbili, isinapinal ng Department of Agriculture ang planong taasan ang produksyon sa susunod na panahon ng pagtanim o planting season sa pamamagitan ng tulong pinansyal at teknikal. Magbibigay tayo ng pautang habang mas ilalapit natin sa sektor ng agrikultura ang hindi gaanong mahal na farm inputs na bibilhin na ng bulto ng gobyerno. Kabilang dito ang abono, pestisidyo, mga punla, feeds, fuel subsidy at ayuda para sa mga karapat-dapat na benepisyaryo. Para sa pangmatagalang solusyon, itataas natin ang produksyon ng mga kalakal at produktong pang-agrikultura. At para magawa ito, pagtitibayin natin ang tinatawag na value chain na nagsisimula sa mga magsasaka hanggang sa mga namimili. May mga bahagi ng value chain na sa ngayon ay kanya-kanya ang operasyon. Pagtibayin natin ang koordinasyon ng iba't ibang bahagi nito. Ang pagsasaliksik para sa mga makabagong paraan at ng pagtatanim at pag-aalaga ng hayop ay masusing gagabayan ng Department of Agriculture. Ang produksyon ng farm inputs o mga kakailanganin ng mga magsasaka sa pagpapalago ng kanilang sakahan ay ating iaayon sa mga hamong dala ng climate change at global warming. Mahigpit na pagsusuri ang gagawin ng ating mga eksperto tungo dito. Ang mga pautang at financial assistance sa mga magbubukid at mangingisda ay magiging institusyon at patakaran ng aking administrasyon. Ipapaprioridad natin ang modernisasyon ng mga sakahan sa pamamagitan ng mga makabagong teknolohiya para sa ating mga magsasaka. Atin palalawakin ang mga palaisdaan, babuyan at manukan. Lahat ng ito gagamitan ng siyensya para tumaas ang produksyong agrikultural. Maging ang post-production at processing ay susuportahan ng pamahalaan. Gagawa tayo ng national network ng farm-to-market road upang mas mabilis na mailakbay ng mga magsasaka ang kanilang mga produkto sa mga pamilihan.
At gagawa tayo ng mga paraan upang maramdaman ng mga mamimili ang pagluluwag ng presyo ng mga produktong pagkain sa kayang halaga, gaya ng muling pagbubuhay ng mga Kadiwa Center. Hindi ito magagawa sa isang araw. Hindi magagawa sa isang buwan o isang taon lamang. Ngunit, kailangan na natin simulaan ngayon. Ang Agrarian Reform Program ay dapat magpatuloy. Agrarian reform is not only about acquisition, but also about support services and distribution. To assist this, I intend to issue an executive order to impose a one-year moratorium on the payment of land amortization and interest payments. This is included in Republic Act number 11469 or the Bayanihan to Heal as One Act. A moratorium will give the farmers the ability to channel the resources in developing their farms, maximizing their capacity to produce and propel the growth of our economy. Civil society organizations also support this, because it will unburden the farmers of their dues and be able to focus on improving farm productivity. Congress must also pass a law that will emancipate the agrarian reform beneficiaries from the agrarian reform debt burden, thereby amending Section 26 of Republic Act 6657. In this law, the loans of agrarian reform beneficiaries with unpaid amortization and interest shall be condoned. Layunin ng batas na ito ay burahin ang hindi mabayarang utang ng ating mga magsasaka na benepisyaryo ng agrarian reform. Agrarian reform beneficiaries who are still to receive their awarded land under the Comprehensive Agrarian Reform Program shall receive it without any obligation to pay any amortization. The condonation of the existing agrarian reform loan will cover the amount of 58.125 billion pesos, benefiting 654,000 agrarian reform beneficiaries and involving a total of 1.18 million hectares of awarded lands. Executive Order number 75, Series 2019, requires that all government agencies, bureaus, departments, and instrumentalities to turn over agricultural lands to qualified agrarian reform beneficiaries. At present, we have a total of 52,000 hectares of unused agricultural lands of the government, which shall now be used for distribution to the following sectors in accordance with Section 40 of the Republic Act number 6657 as amended. Thus, landless war veterans, landless surviving spouse and orphans of war veterans, landless retirees of the Armed Forces of the Philippines and the Philippine National Police. Agricultural lands acquired under this program will be given to graduates of college degrees in agriculture who are landless. The call of the times is for the infusion of fresh and new blood in the agricultural sector. We need a new breed of farmers equipped with modern agricultural technology able to engage in sustained scientific farming that will not only increase farm yields, but also resilience in the face of climate change. They say that each brand has a story. As for the Filipino brand, ours is deeply rooted in our rich cultural heritage, and the tourism sector plays an invaluable role in the promotion of the Filipino brand. Tourism is not only an important economic development tool, but the abundance of opportunities that the sector creates in terms of regular employment and even job creation at the grassroots level is undeniable.
To boost our tourism industry, we will first and foremost make basic developments, such as road improvements for easier access to tourism spots. We will also upgrade our airports and create more international airports to help decongest the bottleneck in the Manila airport. We will also make it more convenient for travelers to go around the country, even to remote areas, to help promote undiscovered tourist spots. This program will be led by the Department of Tourism together with the Department of Public Works and Highways. To foster the Filipino brand is to spark our sense of pride and reaffirm our strong sense of identity. It is time to welcome the rest of the world with an enhanced Filipino brand that is unique, attractive, and creative. The creativity of the Filipino is truly world-class. We excel in arts and culture, new media, live events, avenues which generate primary and downstream jobs for our creative and talented countrymen. Unfortunately, ang mga hanap buhay na ito ang unang pinadapa ng pandemya at ang pinakahuli namang makabalik sa normal. The creative industry likewise faces many challenges, including workplace conditions, working hours, intellectual property rights, and the welfare of our beloved freelancers who were left vulnerable during the height of the pandemic. We require an institutionalized creative industry that will advance the interest of its stakeholders. Sila na nagbibigay ng kaluluwa at pagkakilala sa ating pagka-Pilipino. Protektahan natin sila. The Department of Social Welfare and Development has a large part to play in all of this. Magpapatuloy ang ating pagkalinga sa ating mga kababayan na lubos na nangangailangan. Hindi po natin sila pababayaan. Mangunguna sa pag-aagapay sa kanila ang Department of Social Welfare and Development. Utos ko sa DSWD ang mabilis na pagtugon sa pangangailangan ng mga biktima ng kalamidad at mga iba't ibang krisis. Ang mga field office nila ay inatasan na maagang maglagak ng family food packs at non-food essentials sa mga LGU, bago pa man manalasa ang anumang kalamidad. Magdadagdag tayo ng mga operation center, warehouse at imbakan ng relief goods, lalo na sa mga malalayong lugar na mahirap marating. Titiyakin natin na maayos ang koordinasyon ng DSWD at Department of Human Settlements and Urban Development nang sa ganon madali ang pagpatupad ng Emergency Shelter Assistance Program para sa mga biktima ng kahit anong kalamidad. Pagtitibayin pa natin ang komprehensibong programang Assistance to Individuals in Crisis, ang ating tinatawag na AICS, para maiparating ang tulong sa mas maraming biktima. Okay. Mga kabyanan, mga kakampi, amo itong pahayag ni President Bongbong Marcos kapon nga adlaw sa iyang State of the Nation Address. 19 ini ka mga amendments ang iya sining plastar sa unang State of the Nation Address. Ari basahon ko ang 19 ka mga amendments kung ano iningin pangambalya kapon, no? Sa iyang State of the Nation Address. Unahon ta ang iya sini 19 ka mga agenda. Una, National Government Right-Sizing Program. Ikadua, Budget Modernization Bill. Number 3, Tax Package Valuation Reform Bill. Number 4, Passive Income and Financial Intermediary Taxation Act. Number 5, E-Government Act. Number 6, Internet Transaction Act or E-Commerce Law. Number 7,
Government Financial Institutions Unified Initiative to Distress Enterprises for Economic Recovery. Number 8, the establishment of a Medical Reserve Corporation or corporation. National Disease Prevention Management Authority. Number 10, the creation of the Virology Institute of the Philippines. Number 11, Department of Water Resources. Number 12, Unified System of Separation, Retirement, and Pension. Number 13, the E-Governments Act. Number 14, the National Land Use Act. Number 15, the National Defense Act. The Mandatory Reserve Officers Training Corps and the National Service Training Program or ROTC for high school program. Number 17, Law of the Natural Gas Industry. Number 19, amendments to the effect of the Electric Power Industry Reform Act. Ang amo to ang iyang ginpalayag sa bahin sang iya sining 19 ka mga agenda nga ginpalayag kapon. Ti isa dito nga ginambal niya sa bahin sang pagpauswag kag pagpagwapo sa mga dalan pakadto sa mga tourist destination sa bilog nga Pilipinas. Kung din kuno may mga tourist destination sa pungsod Pilipinas, dapat ini nga ma-develop kag masiminto para nga madasig nga makarecover kita sa aton ekonomiya pagi sa pagpauswag sa aton sini nga tourism industry, no? So amo ini ang mga ginpalayag sa aton sini nga presidente kahapon nga adlaw mga kakampi sa iyang patigayon nga State of the Nation Address, no? Nagaupod man sa aton Mary Jane Sigubia, EDS sa retirasyon. Nagaupod man sa aton good PM, good afternoon, Company SIASON, sa Mary Jane Sigubia, ara, uda buwas daya. Gloria SIASON, painuma mantabi, painuma sang anuna. Julie SIASON Biar, good afternoon. Nagaupod man sa aton Ronnie Hondos, good afternoon, pre, may naga-monitor subong sa programa mo, keep safe, God bless. Maricel Hilera, nagaupod man sa ato, no? So mga kakampi, amo na ito ang kaundan sa State of the Nation Address kapon sang presidente. Ti sa mga nagtalambong, tanan nga mga LGUs, tanan nga mga mayors, nagupod, nagkadto dito kapon, lakip naman ang pag-upod ni Mayor Bing Lunardia kay may invitation man siya ni former Mayor Bing Lunardia, pero why na saya nagkadto kay nagpagi na lang siya sa Zoom, no? Nag-online siya na nag-upod sa State of the Nation Address ng Presidente. Ang way kaupod dito, of course, si Congressman Attorney Dino Yulo kay nagpositive sa RT-PCR test, kag si former President Gloria Macapagal Arroyo nga way man maka-attend kay nagpositive man after sang RT-PCR test kagin patigayon sa ila kay man gin require ini antes nga magpatigayon sa State of the Nation Address ang aton sini nga presidente, no? So insakto nga aton oras way nakita tinion sa aton nga pagpangalagad, no? Ang ini nga bahin sa aton nga pagpangalagad ginaduro sa inyo sang 1070 RTW sa 88 Square Mall nga ginapanagyahan ni Ma'am Ann Kulas, no? Para sa inyo nga mga jacket, denim jacket, kasi inyo nga mga pang-attire events, dira, no? Katuin nyo lang ang 1070 RTW. Of course, ang aton nga regular sponsor, ang aton Rihanna's Optical, na yara nahamtang sa tubangan sa Carlos Silado Memorial State College, nag-obra sa mga antiuhos, inyo nga mga reading glasses. Katuin nyo lang Dr. Fernando Torrecampo kag Ma'am Loribel Torrecampo. Sumuman aton nga Celtics Trading, kaya nahamtang sa ground floor sa Plaza Mart Building, tubangan sa Bacolod Public Plaza sa siyudad sa Bacolod. Why na kita tiniyon sa aton nga pagpangalagad sa kalan sa atong station manager,
Station Manager Bungtan, upod man naton Admin Chief Ma'am Lens Kilantang, Nonong Reyes sa technical side, Engineer Ray Ikang Kaglistakang sa transportation side, ini ang inyong abyan sa mikropono, kakampi mo, karonda mo, Ray SIASON. Salamat, mayong hapon. Order line. If you destroy my country, I will kill you. Pag ganon kayo ng ganon, papatayin ko talaga kayo. Wala kayong silbi para sa akin. Salot kayo sa lipunan.